Gue nemu nih video lawas yang pernah rame banget di Ada sosmed. ibu-ibu, guys. Pasti kalian tahu nih, nggak mungkin nggak. Video ini tuh malam hari. Gue nggak tahu nih, kayak di kemana, lahan Bu? kosong yang luas. Terus ada nih ibu-ibu lewat. Disapa dong sama dia biar dikira nggak sombong. Ini orang lagi nge-lag apa gimana? Dia baru ngeh, kok ada ibu-ibu gitu jalan sendirian di malam hari. Wah, ini seru nih, tonton aja, oke? Follow dulu dong. Cakep yang udah follow. Bu, ada ibu-ibu, guys. Bu mau kemana, Bu? Bangke. Ada ibu-ibu, anjay. Ibu-ibu. Kok nggak ada, anjing, hilang, goblok. Bukan ibu-ibu itu, anjing. Aduh. Kang Adit. Goblok. Gua baru sadar mana ada ibu-ibu di sini, anjing. Mana ada ibu-ibu di sini? Video ini tuh serem dan lucu juga, bos, karena reaksi dia yang nggak biasa. Menurut kalian, ini tuh apakah benar ibu-ibu yang lagi jalan atau apa? Coba dong komen.